Yeah, actually ndi zinthu zichene zimenezi Iran apano pamene maripoti otsimikizika kuti yabwezera andi ngakhale kuti pakadali pano zidakali mkati mophulitsa mkatikati mwenemwene mu Tel Aviv katikatimo pa mchombo penepene pa Israel pamene ndithu Iran yakwanitsa ndithu kuponyako mabomba mpaka na pana kugwape. Masana panabwera news yonena kuti yayi basi tawakha onse anatumiza chanchana pamene agwapa. Imene jayo actually inali fake news kumano iyiso pano iyi ndi yeniyeni kuti panopa zili mkati ndiye pali zinthu zingapo zimene zachitika kumene koko ndiye tiyambe kulongosolelana pano. Choyambirira nchonena kuti Israel naonso wamayesetsa kuwakha mabomba aja komabe osalephera mabomba ngapo ndithu agwera ahita target pakadali pano ena ndithu athamanga nawo ku chipatala. Sizinadziwika bwinobwino kuti kumene ku makashoti ndangati afa ndangati avulala ndangati zaonanga ndi zichani. Mukudziwabe kuti Israel most of the time imabisa zinthu andi analetsa Al Jazeera kuti zipanga ripoti nkhani za ku Israel ndiye watola nkhani amaletsa kumene kuku nde zimango zikapezeka zimapezeka mapo ndi apo mmene ajambulira anthu tingolekeza anthu akajambula basi muzanza kuti kumene kuchako amajambula ndi anthu ma citizens ndamene amajambula chakuti kuchitika motero Amalawi enaso ndithu jambulaso mene kundithu mafili yawo tenawo koma vuto ndi lomwe licha na ijubo akupanga zawo zicha. Anyway, number 2 Netanyahu pajatu amadziwa kale kuti zimene zichitika ndi iwerenga wathawa watulukamo mdzikomo kumene ali sakudziwika koma kumene aliko watulutsa statement akuti Iran has crossed the red line. Iran yadumpha malire yadumpha nzira ofira uchi yadumpha malire chifukwa yani foti Iran yapangaso target ma civilians anthu wamba I think imene ayiwalakale nthawi yomweyi ayiwalakale kuti sidzilozilo lemwe timapanga report kuti yapha ma civilians ku Iran ndi ana omwe ndi ana omwe nde iyoyo kuti yalusa kwambiri Netanyahu kuti walusa kwambiri foti simangapanga target ma civilians pamene iyeyo target nde inayamba ku Gaza kumaliza ku Iran even ku Lebanon iso ma civilians wakhala kuphanso kwambiri Netanyahu amenewo nde lero I think kaza bweteka nde ndi yayi akuti matipangira zimene zonso nde imeneyo ndithu ndi issue yambirira. Issue number 2 kumene kundi kwagwetsedwa ma F-35 ndege ma fighter jets awiri agwetsedwa ochoka ku Israel ndege tankhondo timoluka fyu ndi mungo gwesa mabomba tima fighter jets timeti anatitota ndati actually anu ake waogwira amene ali mtego za polisi andi mmodzi mamuna mmodzi winayo ndi mkazi nde agwirwa amenewo ndithu akusamalidwa komweko ku Iran. Nde panopa issue ina ndinena kuti Israel yanena kuti iyoyo sinati andi ikufuna kunena kuti ipitirizebe akuti ipitirizabe ndi sinati ati imene ipitiriza ndithu mpakana ndithu ashandira moti wiki yonse wiki anthu akhala kumenyana ndi Iran kuti mpakana aigonjetsa. Sono tricky kubwera apa timvane bwinobwino. This is why Israel simafuna kuti Iran ikhale ndi nuclear weapon. Chimene akudalira chifukwa kumbali ya zidazi kuti azingomenyana, right? Azingomenyana like posagwisa ntchito ngati zinazi
mukudziwa kale kwene kuti atha kuisalaza, right? And remember kwena kuti chiwerengero fati tukamba za chiwerengero apa even chiwerengero cha anthu Israel ndi Iran ndi kutalitali. Ku Iran ndi dziko lalikulu kwambiri, anthu 90 million sipano, 90 million sipano. Pane ku Israel chiwerengero chake sichikwana 20 million. You understand? Anthu chiwerengero sichikwana 20 million. Nde mutaona zoti kutata ndi dziko laling'ono, ndikadziko kakang'ono, and iwo aja chithandizo kwenikweni chimene akumene amatenga ndi ku America basi. Okay, koma analandira chilolezo ndi America kuti matha kupanganso chani, matha kupanga nuclear, ndi mabomba a nuclear. Mabomba a nuclear ndi opsa kwambiri, ndi opsa, ndikambati opsa mundimvetsesa kwambiri. Mabomba a nuclear ndi opsa kwambiri, and samenena even Israel akhende mabomba amene aja ifuna kuti ndi ozungulira mutu, like ungoyamba nkhondo pene paliponse out of nowhere, kungoyamba nkhondo and munthu ngati amene sungamkhulupirire. Mmene amaphera anthu akugaza acha ma civilians, right? Chabwino, bomba ya nuclear ndione kuti tingoyelekeza ngati kuti litati laphulitsidwa kulilongwe, that means ndekuti madera onse Salima, Dedza, Mchinji, Nkhotakota onse palibe amene angatsala pamoyo, atha kufa nthawi yomweyo. Anthu akunzuzu atha kufa ndi kutentha kokha, ndi mabomba opsa kwambiri, ndi zida zoopsa kwambiri zoti sizimakwenda kugwiritsa ntchito. And kumene aphulikirako kumene kwenda kuti nthaka imeneyo sizamenanso mbewu basi zapita ine sizingamenenso mbewu. Anthu amene azibadwa mbadwa opunduka anaphunzitsidwa kamodzi ku Hiroshima, and I think mina nkhani mwina asitinafotokoza nthena izayifotokoza, ndi mabomba opsa kwambiri. Ndi apapa zitati zavuta kwambiri, Israel itha kungofuna kungofufuta Iran kuti inu tikuti ngofufutana apa, right? Makana amene wabwaji ndino Iran imafananso nayo isokheso ndi nuclear yaso kuti zikati zonse zavuta kuti awafuna atifufuta ife sizafufutane, right? Ndiye zinthu zimenezozo ndi zimene Iran imene kuti ifeyo nafenso timazimva zoti tilibe chiopsezo ndi Israel. Anthu anamba kusakana kale, right? Amba kusakana kale. Nawonso uyu amazimva zoti ali pa chiopsezo, uyunso amazimva zoti ali pa chiopsezo. Okay, chabwino. Uyu akuzimva, Iran akuzimva zoti ali pa chiopsezo, Israel izimva zoti ali pa chiopsezo. Kumano amene watenga step yopha nzake, amene wapanga assassinate muziti anzake ndani, wayamba nkhondo ndani, muziti ndi Israel twa yayi. Speech napeka dala speech ya Netanyahu ija yose mufana muidziwe speech yokuti iyeyo ndifo chani ayipanga attack Iran. Chifukwa chani chene namakamba njona kuti hayi basi ndanthu kuti ife timamva ngati we are threatened, timamva ngati ife tili pa chiopsezo kwambiri, nde tanganiza kuti basi tingoyamba basi, right? Anzano osana kuyambeni, right? And ndi zinthu zonena kuti nkhondo simangamudzi, nde anthu kutolera sangatolelane mwachidule. Anthu awa ngati mmodzi ngati Iran singakhale ndi nuclear, Israel sisakhale ndi nuclear, simple. Fandazi bwana, ngati Israel ngakhale ndi nuclear naiso Iran ikhale ndi nuclear, nanga iwe ndani wako bwanji wina alolozedwa kukhala ndi nuclear, ine ndisakhale ndi nuclear fana. Nde nkhani imene kuvuta kwambiri ndi nkhani ikuvuta ndimene. Nde America nthawi zonse imayima kumbali kwene kwa Israel. Mufuza kuti anawalola bwanji ma Israel kukhala ndi nuclear, Iran asakhale ndi nuclear, you see. Nde ndi chiopsezo kwambiri, simabomba achibwana, ndi mabomba ona kuti oyipa kwambiri. Iran mwina panga sense kenaka kuti nthena yake azatifufuta anthuwa, ifeyo
asatikaniza America ako nkhani yokhuzana ndi kukhala ndi nuclear. Ifenso I think ifana ngopanga makani ifenso tikhala nazo chifukwa panopa zaululika kuno kuti order inaperekedwa 2024 kuti Iran ipangidwe ataki. Never 2024, right? Ndezi zimene zizi ndi zinthu zoopsa kwambiri. Bola tipemphera kuti bola zisafike ku nuclear yako azingopasana mabomba uchoncho, koma we know kwenza zoti isuri Israel ingalimbe yayi nkhani ikhoza kuti missiles azingoponya mabomba suri ingalimbe singalimbe unless kuti kumpiwa kuli owathandizirawo kuti akuyithandizira, right? Koma kuti azikhala one and one mudziwa kaleso ndeno iwacha akapwanthidwa apeza excuse yona kuti maona ifeyo ndio tipanga bwanji kenawo akadina bada nalya la nuclear kumwe khasa mna chipereso pano kuononga. Guys, ndi zinthu zoopsa kwambiri komabe anyway nkhani ndi zimene zozo zimene zikuchitika kumeneko ndakuti nkhondo iyi ikupitirirabe panopa kwa mabuildings ambiri ama civilians ena kofupi ndi mabarracks Tel Aviv ndithu kwaonongedwa mabomba nthu amachita kuoneka akugwa papa ena somaonaso pa Facebook sinangapange post mudziwa kazi zimene zingachitika. Guys, thank you so much. Malawi Cameras tikumanenso kwa update inayo.